Wi, anfet, lamobilizasion, kouma zot tou trouve, se an relasion avek le nofraz di Sir Gaëtan. E nou tou, anfin, boukou dimoun kone ke la Court of Investigation finn terminn so travo, ke le rapor finn remet o minis Sudhir Maudhoo dan la semenn di 27 mars 2022. Apre sa, le rapor a ete table dan enn konsey de minis pou gete ki pou fer rapor la. E mo sipoze ke la desizion inanim di konsey de minis, se ki met rapor la dan tirwar, kouma rapor bann dialize mor, kouma rapor Lam Shang Leen, konbien dot rapor ankor ki damning, mo dir bien ki damning e pou le gouvernman e pou la Mauritius Ports Authority. Mintnan, la Mauritius Ports Authority, atraver enn gran deklarasion de lex-chairman, misie Mestri, ti dir koumsa ki li pou donn 6 ane saler o vev. Be, nou pe ariv lor 2 an biento ke le remorker finn koule. Bann vev e bann orfelin ki ena la osi, zot pe lager pou zot gagn seki revinn a zot legalman. E la Mauritius Ports Authority pe terziverse, pe rod fer tou kalite magouy pou evit pey sa. Madam Binic, kouma nou tou kone, lekor so mari zame inn retrouve. Me li finn antam enn prosedir an kour e Lakour Siprem finn deklare an desam de lane dernier le kapitenn Binic mor. Madam Binic an posesion d'enn death certificate ki finn emet par Leta Sivil de Maurice, donk ki prouv bien ke legalman parlan, le kapitenn Binic est mort. Mintnan, zot pe fer li sign enn papie MPA, avan zot pey li swadizan, ki li bizin angaz li retourn tou larzan MPA inn donn li, si enn zour so mari retourne. Eski zot krwar enn zafer posib sa? Mo demann mwa sa bann kalite refleksion la, dan ki lespri, dan ki latet sa sorti? Vreman bann bayas, bann dimoun vreman d'une bassesse incroyable ki pe fout zot de la mizer de zan. E pandan se tan la, tou lezot vev ki la, ankor zot osi, donk le kat vev, ankor pe lager pou zot gagn zot di, e ziska azordi, 2 an biento, zot pankor gagne. MPA ti'nn promet pou pey letid bann zanfan. Rien n'est fait. MPA ti'nn promet pou pey letid de zenn Binic ki ti pe etidie pou vinn pilot an Afrik di Sid, rien n'est fait. Eski zot pou kontigne kouyonn dimoun a sa pwin la? Eski sa detres bann vev la pa tous zot inpe? Eski zot pena enn minimum doz dimanite dan zot? La, mo fer enn lapel o chairman de la Mauritius Ports Authority, ki li, mo trouv li, koumadir, pe desann partou, koumadir Lucky Luke dan lavil, li pe vinn met lalwa. Donk, mo dir li, si antan ki non-executive chairman, li ena sa kantite lafors, pouvwar ke PMO donn li, be inn ler pou li tap kout pwin lor latab, pou ki sa bann vev e sa bann orfelin la gagn zot di, pou ki sa bann vev ek bann orfelin la arete viv dan enn stres, dan enn santiman dinzistis. Mintnan, si demin, e mo espere ki zot pou gagn zot bann dedomazman, bann vev la, lafami de dispari, zot ena le drwa konstitisionel de rant enn kes kriminel kont la MPA an kour. Sa osi, dan enn bann dokiman MPA inn mete, si zot gagn kas, zot angaz zot pou pa rant okenn aksion kont la MPA. Se totalman inakseptab, nou pa pou aksepte sa zame. E mo dir la MPA azordi, tan ki sa bann vev la pa gagn seki revenir a zot legalman, tan ki lamor de zot bann mari pa'nn servi a kiksoz, nou pou kontigne milite. Mwa, antouka, mo pa pou aret mo konba kont la Mauritius Ports Authority, qui est une institution de honte. Et je dis, je redis encore au Premier ministre, kouma mo ti dir li lor di nofraz de Pointe aux Sables, inn ler pou pas enn gran kou de traktopel, ekout bien, traktopel dan MPA, tir tou seki pa bizin, met dimoun ki bizin. Mo redir li ankor, mwa, mo dispoze pou al travay laba pou redres lepor, pro bono. Mo pa bizin kas, mo pa bizin nanye, mwa. Mo bizin sinpleman servi mo lapatri, servi mo nasion. Vwala poukwa mo la azordi.